Is dóigh liom go bhfuil an ócáid seo Women for Election thar a bheith tábhachtach agus uaireanta go deimhin is go minic ní tharlaíonn sé go dtuigeann tú cé chomh tábhachtach agus atá a leithéid de rud go dtí go mbíonn sé tarlaithe agus go bhfuil duine éigin tar éis an rud a eagrú. Agus sin é atá déanta ag Niamh agus Michelle anseo le Women for Election. Tá siad tar éis ócáid den scoth a chur ar fáil do mhná na hÉireann ar fad agus bheadh mise ag súil, bheinn ag súil gur chóir go mbeadh i bhfad níos mó d'éileamh ar na saghas seo cúrsaí do mhnáibh. Is dóigh liom go bhfuil na mná seo go bhfuilim tar éis bualadh leo, táid ar fheabhas. Tá sé soiléir gur mná iad go bhfuil an-éirim acu agus tá an-dhúil acu chun dul chun cinn a dhéanamh ar son mná go ginearálta ach go háirithe sa pholaitíocht agus caithfear tacú leis na mnáibh seo agus triail a bhaint as an méid agus gur féidir linn a thabhairt isteach sa Dáil an chéad tréimhse eile.